Вивчайте мову за допомогою коротких історій. Спочатку прослуховуємо текст і пробуємо зрозуміти основні слова. Далі розбираємо кожну фразу покроково, а потім ще раз слухаємо історію без підказок, щоб відчути прогрес. Маріаве Ельшерше декі. Tous les magasins habituels la déprimaient. Même scénario, même modèles ennuyeux. Un après-midi pluvieux, elle flânait. Elle vit une petite boutique discrète. Le rêve du pied était écrit sur la devanture. La vitrine était étonnamment vide. Seule une unique chaussure scintillait. Intriguée, Marie poussa la porte. L'intérieur n'était pas un magasin typique. C'était une série de petits salons thématiques. Une douce musique ambiante flottait. L'air sentait la vanille et le cuir neuf. Un jeune homme souriant l'accueillit. Bonjour et bienvenue dans votre voyage, dit-il. Il lui offrit une tasse de thé floral. Pour commencer, parlez-moi de vous. Marie fut surprise par cette approche. Elle expliqua son besoin pour l'événement. Le vendeur l'écouta attentivement, sans hâte. Il prit des notes sur une tablette ancienne. Ensuite, il la guida vers le Salon des Étoiles. Ce salon brillait de mille lumières tamisées. Sur des socles invisibles, des chaussures flottaient. Chacune était une œuvre d'art unique. Marie fut invitée à s'asseoir sur un fauteuil moelleux. Il activa une lumière sur un miroir géant. Voyez vos pieds dans leur meilleur éclairage. Puis, il lui montra une collection exclusive. Elles étaient parfaites, élégantes et audacieuses. Marie essaya une paire en velours saphir. Un écran interactif apparut devant elle. Il projetait des images de l'événement. Les chaussures semblaient faites pour elle. Elle se sentait déjà la reine de la soirée. Le vendeur expliqua leur provenance artisanale. Chaque père avait une histoire fascinante. Marie ne voulait plus jamais acheter ailleurs. L'expérience était personnalisée et magique. Elle acheta les chaussures sans hésiter. En partant, elle sentait ses pas légers. Elle emportait plus que des chaussures. Elle avait trouvé une part de rêve. Ce magasin était vraiment une découverte précieuse. Marie avait un grand événement. У Марі був великий захід? Elle cherchait des chaussures Вона шукала унікальні туфлі. Tous les magasins la déprimaient. Всі звичайні магазини її гнітили? Мем scénario, même, même modèles ennuyeux. Ельфлене. Одного дощового дня вона гуляла безцільно. Ельві ін петіт бутік дискрет. Вона побачила невеликий непомітний бутик. Le rêve du pied était écrit sur la devanture. Мрія стопи було написано на вивісці. La vitrine était étonnamment vide. Вітрина була напрочуд порожньою. Seule une unique chaussure scintillait. Intriguée, Marie poussa la porte. L'intérieur n'était pas un magasin typique. C'était une série de petits salons thématiques. Це була серія невеликих тематичних салонів. Une douce musique ambiante flote. Ніжна фонова музика линула. Лер le і neuf. Повітря пахло ваниллю та новою шкірою. Un jeune homme souriant Молодий усміхнений чоловік привітав її. Бонжур. Et bienvenue dans votre voyage, dit-il. «Dobry den, i laska prosimo u vašou podrož, skázal vin. Il lui offrit une tasse de thé floral. Vin zaproponoval jej čášku květkového čaju. Pour commencer, parlez-moi de vous. Для початку, rozkazit мені про себе. Marie fut surprise par cette approche. Марі була здивована таким підходом. Елекспліка сом безум по лівемо. Вона пояснила свою потребу для заходу. Le vendeur attentivement, лекута hâte. At. Продавець уважно слухав її без поспіху. Il des notes нот une таблет ancienne. Він робив нотатки на старовинному планшеті. Ensuite Il la guida vers le salon des étoiles. Потім він повів її до салону зірок. Ce salon brillait de mille lumières tamisées. Цей салон сяяв тисячами приглушених вогнів. Sur des, socles des chaussures flottaient. На невидимих постаментах плавали туфлі. Chacune était une œuvre d'art unique. Marie fut invitée à s'asseoir sur un fauteuil moelleux. Marie m'a crislo. Il activa une lumière sur un miroir géant. Voyez vos pieds dans leur meilleur éclairage. Побачте свої ноги в їхньому найкращому освітленні. Puis, il lui une Потім він показав їй ексклюзивну колекцію. Parfait, et Вони були ідеальними, елегантними та сміливими. Марія уперен велор сафір. Марі приміряла пару із сапфірового оксамету. Un écran interactif devant elle. Перед нею з'явився інтерактивний екран. Il des images de Він проєктував зображення заходу. Les semblaient pour elle. Туфлі здавалися зробленими для неї. Elle se sentait déjà la reine de la soirée. Вона вже відчувала себе королевою вечора. Le vendeur expliqua leur provenance artisanale. Продавець пояснив їхнє ремісниче походження. Chaque avait une histoire fascinante. Кожна пара мала захопливу історію. Марі не plus jamais acheter айор. Марі більше ніколи не хотіла купувати де інде. L'expérience était personnalisée et magique. До світ був персоналізованим і магічним. Elle acheta les chaussures sans hésiter. Вона купила туфлі без вагань. En partant, elle sentait ses pas légers. partant, вона відчувала свої кроки легкими. Elle emportait plus que des chaussures. Elle avait trouvé une part de rêve. Elle trouvé une de Ce magasin était vraiment... Ce magasin était vraiment... Marie avait un grand événement. Elle cherchait des chaussures uniques. Tous les magasins habituels la déprimaient. Même scénario. Même modèles ennuyeux Un après midi pluvieux, elle flânait Elle vit une petite boutique discrète Le rêve du pied était écrit sur la devanture La vitrine était étonnamment vide Seule une unique chaussure scintillait. Intriguée, Marie poussa la porte. L'intérieur n'était pas un magasin typique. C'était une série de petits salons thématiques. Une douce musique ambiante flottait. L'air sentait la vanille et le cuir neuf. Un jeune homme souriant l'accueillit. Bonjour et bienvenue dans votre voyage, dit-il. Il lui offrit une tasse de thé floral. Pour commencer, parlez-moi de vous. Marie fut surprise par cette approche. Elle expliqua son besoin pour l'événement. Le vendeur l'écouta attentivement. Sans hâte. Il prit des notes sur une tablette ancienne Ensuite, il la guida vers le Salon des Étoiles Ce salon brillait de mille lumières tamisées Sur des socles invisibles, des chaussures flottaient Chacune était une œuvre d'art unique. Marie fut invitée à s'asseoir sur un fauteuil moelleux. Il activa une lumière sur un miroir géant. Voyez vos pieds dans leur meilleur éclairage. Puis, il lui montra une collection exclusive. Elles étaient parfaites, élégantes et audacieuses. Marie essaya une paire en velours saphir. Un écran interactif apparut devant elle. Il projetait des images de l'événement. Les chaussures semblaient faites pour elle. Elle se sentait déjà la reine de la soirée. Le vendeur expliqua leur provenance artisanale. Chaque père avait une histoire fascinante. Marie ne voulait plus jamais acheter ailleurs. L'expérience était personnalisée et magique. Elle acheta les chaussures sans hésiter. En partant, elle sentait ses pas légers. Elle emportait plus que des chaussures.